silela Matthew 28 verse 1 up to 10. Then sibile okukan besibili chapter 20. I mean yes, chapter 20 verse number 1. Siqale kuMatthew ukhona selifumene onemike kufishane angande fundela bakwazi ufunda imike ekufisha isasenza nocelelezi kumuntu ocimba ngokwazi Matthew 28 verse 1. Sofunda incwadi kaMateyu chapter 28 verse 1. Isihloko sithi ukuvuka kukaYesu. Verse 1. Wakuba udlule umhla wophumlo ekuseni ngecawe kwafika uMaria wasemagadala nomnye uMaria beze kukhangela ingcwaba. Verse 2. Kwasuka kwabakho ukunyikima okukhulu komhlaba kuba isithunywa senkosi sehla ezulwini saza saliqenqa ilitye sahlala phezu kwalo. Verse 3. Imbonakalo yaso yayinjengombane izambatho zaso zimhlophe ngokwekhephu. Verse 4. Bathi ke ababegadile basoyika kangangokuba babe njengabafileyo. Verse 5. Isithunywa sathi kubafazi abo, salukoyika nina, ndiyazi ukuba nifuna uYesu obebethelelwe emnqamlezweni. Verse 6. Akakho apha, uvukile njengoko watshoyo, yizani apha niyibone indawo awaye kuyo. Verse 7. Khawulezani ke niye kubaxelela abafundi bakhe okokuba uvukile kwelabafileyo. Niyabona uyanandulela ukuya eGalili apho niya kumbona khona. Nivile ke ndinixelele. Verse 8. Bemka ke engcwabeni ngokukhawuleza babaleka bephethwe luloyiko naluvuyo olukhulu besiya kuxelela abafundi bakhe. Verse 9. Nango uYesu ebahlangabeza ebabulisa baza baya kuye baqhubuda babambelela ezinyaweni zakhe. Verse 10. Waza wathi kubo uYesu, sanukoyika, yani kuxelela amawethu ukuba makaye eGalili apho aya kundibona khona. Sibongele Bawethu namandla onke, senkosi yethu Yesu Kristu, elinkosi ilizwi lakho. Thixo wethu namandla onke, ekuseni inkosi siyalamkela uNkulunkulu wethu oyingcwele. Thetha ngalo ke Nkosi ube ngathi uyaqala. Thixo wethu namandla onke, egameni likaYesu Kristu, amen. Ndicela ibandla lihlale phansi. Kusemveni kungcwatywa kwakhe awa uthethayo uba itempile eyathatha some years ukwakhiwa yena wathi angayakha within 3 days ngensuku nje ezintathu amaphinda yakhe lo tempile. Then kuzaliseka ke lo mazwi ndikhalela ayikho into eyayibanzilela abantu njengokumamela uYesu xa ethethayo. Kwakunzima kakhulu umva, wayede angaviwa nangabantu ababesondele kuye because uba akathethanga into, uba akhange abe prophetic xa ethetha
abaninzi babeyiqaphela into uYesu ayithethile xa selisenzeka. Kwakungekho lula ukumva ufuna ukuthi yaba yi-issue yoba uYesu athi itempile uyakuyakha ngeentsuku ezintathu. Yaba sisizathu eso sokubethelelwa kwakhe, kuba bebengeva uthetha ukuthina. So that is why uYesu esinike umoya oyingcwele ukuze umoya oyingcwele usitolikele le nto uYesu ayithethayo. Uba siphelele ekuthetheni kwaYesu sonke asizumva uthina, because into ayithetha uYesu ayivakali de ibe kanti umoya oyingcwele osisiqu sikamoya sikaThixo ukucaciselele uYesu ayithethayo. Then ke emveni kokuba uYesu engcwatyiwe, isizathu sokubekwa kwelitye kungoba abantu babenawo amanqakani oba uke wayithetha into yoba uzawuvuka. Kwabekwa elo litye lingenakususwa nangubani. Then iBhayibhile ke ithi kwathathwa amadoda, soldiers, agada ingcwaba. Ukhona into beke wathetha apha izolo, bethetha nge-monitoring spirits. There were soldiers there monitoring ingcwaba likaYesu. Then uThixo ezulwini ethi iBhayibhile wathumela iingelosi. Ngelosi ezo ezenza abalindi bonke balala ntyum, amajoni alala ntyum. Ethi iBhayibhile yafika ingelosi yalisusa, yaliqengqa ilitye, ingancediswanga mntu, ngoba uThixo xa eza kwenza umsebenzi ebomini bakho akadingi uncedo lwakho, uyazenzela. Then iBhayibhile ithi uMariya umama kaYesu noMariya waseMagadala. Lo Mariya waseMagadala umama walaa ndoda yayinamadimoni ihlala emagxolweni. Mama wayo lo ukhapha uMariya ukuya egxolweni. Andisazi sibangele into yoba bavuke ekuseni beleqa emagxolweni, nokuthi ngokulo kwethu it's wise into yoba uzazi apho izinto zakho zingcwatywe khona. Njengoba kubalulekile kuthi njengabantu abamnyama ukuwazi amangcwaba wezihlobo zethu uba aphi, kukwakubalulekile nokwazi ingcwatywe phi i-success yabo, because sizawuthandaza sincane until we visit amangcwaba where uSathane angcwabe khona i-destiny yethu. Ukuza sizawuza la siphume singancedakalanga until day siwazi into yoba amangcwaba kwaNtongeni aphi. Ayiqale nto ukuvizitha kwengcwaba, because when the time uLazaro engcwatyiwe, uYesu visited ingcwaba kaLazaro, then uLazaro watsho wavuka emagxolweni. Kukho izinto ezingenakuvuka until you visit ingcwaba lakho. Siyamasongela. Now bafika laba mama phezu kwengcwaba. Xa
xa beya engcwabeni bafika ukhona le vesi ndiyifuna yapha ebeyifunda abantwana where ethi iBhayibhile xa befika pha khandifundele ntombazana verse number 2. Verse number 2. Kwasuka kwabakho ukunyikima okukhulu komhlaba kuba isithunywa senkosi sehla ezulwini saza saliqenqa ilitye sahlala phezu kwalo. Verse 3. I think inyikima yesibini. Inyikima yokuqala it's where Kristu efa emnqamlezweni. Kwakazuka elakhusela ethi iBhayibhile umhlaba wonke wazama zakhe. Inyikima yesibini le. I think yenye izinto efuneka siyenze before siphume la. Funeka senze umthandazo that will shake onke amangcwaba ethu. Senze umthandazo ozawukwazi ukushukumisa amangcwaba ethu. Kuyabonakala uba kukhona izinto eziredi ukuvuka kodwa kukhona into efuneka siyenze thina. Siyama sonke bazalwane. Then yes ke nto ithi kuba khona inyikima engazange yabakho. Yes. Verse 3. Yabo. Imbonakalo yaso yayinjengombane. Izambatho zaso zimhlophe ngokwekhephu. Yes. Verse 4. Yes. Bathi ke ababegadile basoyika kangangokuba babenjengabafileyo. Ivane abantu ababegade the monitoring spirits ithi bathi bakusibona eso sithunywa babesoyika ithi iBhayibhile ibafanise nabantu abafileyo. Shame to those people after this conference and then kwale ngomthela abazawumonitor ishipho yakho. Shame. Ethi iBhayibhile baya kuba njengabafileyo. Thetha nomazwi phezu kwesimo sakho naphezu kwe-enemies zakho ziya kuba njengabafileyo. Abafanga kodwa banje abafileyo. It means by useless. Yes to me. Verse 5. Isithunywa sathi kubafazi abo sanukoyika nina. Now njengoba aba benjengabafileyo nina kuba aba niboyikayo banje so nina sukuyoyika into efile ngoba ayinamandla function at all. Then uthi ke aba bantu bebegade lo muntu isuke yangabo abanje ngabafileyo bathi lo bamgadile baphila. Ugadwe ngokuphila, ugadwe zizinto ezifileyo. The Bible says don't be afraid. Don't be afraid of isimo ohlangabezana naso sinje ngelabafileyo. Ndinika ivesi yogqibezela siyoshumayela ngala ncwadi zoshumayela. Isithunywa sathi kubafazi abo sanukoyika nina. Ndiyazi ukuba nifuna uYesu obebethelelwe emnqamlezweni. So into ebangela uba sibe la emangcwabeni we are looking something. Kodwa sifunayo la. Andikwazi ukufuna ntoni na kodwa uthi ndiyayazi uba ufuna ntoni. Ubungena uchitha imali ushiye ifamily yakho uzohlala la kanti ayikho into eyifunayo. Uthi uNkulunkulu namhlanje ndiyayazi into yoba ufuna ntoni.
ndiyazi ukuba nifuna uYesu obebethelelwe emnqamlezweni akakho apha uvukile njengoko watshoyo yizani apha niyibone. Your life is resurrected. Ndithi impilo yakho ivukile. Ndithi impilo nobomi babantwana bakho yayishota umoya ongcwele. Everything in your life is resurrected. Umzi wakho is resurrected. Yayisho ndikuthixo. No one will stand in front of you. No one will delay your success. Say so, the Lord. No one will hold your destiny. Say so, the Lord. No one will curse your name. Say so, the Lord. Akekho la uvukile. Yizani apha niyibone indawo awaye kuyo. Come here, demons. Abesefuse, come here. Isho lento sithi zama demons. Ube la. Lo muntu ufunayo zalala. For the first time abafazi behamba loss. Yababonis. You will see something. Then when I go on corridors and more. Jesus will show you something. Come on, go smile. Maefika emponisa uthini hlala phansi bazali. Khawulezani ke. Khazani. Niye kubaxelela. Khululo phaqa. Because kumele uthini ngoku. Because imeko yakho is uthi khalezani. Kemesha abasenje ngaba file yenzani ngothini ngoqa. Babathi bevuka nibe ntheni nimki. Khalezani. Masiphi emndizothi khalezani. Yenza izinto. Thatha izinto. Thatha izinto. Hamba. Thandaza. Profeta. Yes, ndiyayazi bangithetha nawe. I know. Ndiyayazi bangithetha nawe. Sani. Hlala phansi. Khawulezani ke niye kubaxelela abafundi bakhe okokuba uvukile kwelabafileyo. Niyabona uyanandulela ukuya eGalili. Yes. Apho niya kumbona khona. Yes. Nivileke ndinixelele. Yes. Verse 8. Bemka ke engcwabeni ngokukhawuleza. Babaleka bephethwe luloyiko naluvuyo olukhulu. Yes. Besiya kuxelela abafundi bakhe. Enye i-version izawuthi bathi xa befika engcwabeni abamfumana bafumana iingubo zakhe zodwa, linens only. Izawushela ingcwaba apho bekungcwatywe khona izinto zakho azisekho, kukho iingubo zodwa. Verse 9. Masibuyele lapha kokungane. 2 Kings verse 20 verse 1. 2 Kings chapter 20 verse 1.
Shekele 15 minutes now. Ncwadi yokumkani besibini isihloko sithi ukugula kukaHezekiya. Verse 1. Ngelo thuba ke ukumkani uHezekiya wahlabeka waza wagulela ukungabikho. Umshumayeli uIsaya unyana kaAmozi waya kumbona waza wathi kuye uThixo makanenze nibe ngabashumayeli. Amen. Phezu kwezimo zenu ezigulayo ezibuthathaka. I know that isimo sakho is not promising at all. Speak a word that is phezu kwesimo sakho. Isimo sakho will respond. Umshumayeli uIsaya unyana kaAmozi waya kumbona waza wathi kuye undikhoyo uthi go and visit isimo sakho. Go and visit your family. Go and visit your sons and daughters. Go and visit your career. It will change. Not emveni koba uThixo esitofe kangaka. Undikhoyo uthi lungisa imicimbi. God said. Uyabona ka uThixo echilo, uchilo. Mlomo ungathethi uqobo. Xa uThixo etheni utheni uthi kuba mlomo ungathini. Ndithi kule meko yenu uThixo kukho into ayitheni and uyitheni lo nto izakubani. Undikhoyo uthi lungisa imicimbi yomzi wakho ibe kakuhle kuba uza kufa awuzukuphila. Kushuthi I don't know ngobani abantu ebebekumonelela izinto ezimbi before you came here. Amen. Now since turn around now. Amen. You will bury them before they bury you. Ndithi uyakubangcwaba phambi kokuba Verse 2. Ke uHezekiya wasuka wafulathela wajonga eludongeni wathandaza kundikhoyo zonke ingxaki zakho usibeke behind you. Thatha zonke ingxaki zikabani usibeke emveni kukabani. Uhambe ngokunca. Thank you, Jesus. Yes. wathandaza kundikhoyo wathi khumbula kaloku ndikhoyo ukuba oko ndakuqulayo Uthixo othanda. Sera kan niphinde futhi. sikuthixo othandaza Sino. sinothixo Othanda. Amen. And kule phela veke ndivaka kuhle kuba uthandazekile. Uthandazekile khonzekile. Xa natsika Jimmy khonzekile. Simapha silindi response yakhe. Khonzekile bantwana bami khonzekile. khumbula kaloku ndikhoyo ukuba oko ndakunqulayo ndikukhonza ngentembeko nokunyaniseka
ndakhululeka ndaba soloko ndihamba ngokomyalelo wakho suka ke wangqukruleka kabuhlungu. Verse 4 uthe ke uIsaya engekaphumi kwindlu ephakathi labe ilizwi likandikhoyo selifikile kuye. Ngoba uThixo othandayo. You know, Amen. your prayers can change the mind of God. Uba umthandazo wakho uyakwazi ukujika iingcinga zikaThixo, awunakuzijika iingcinga zabenzi bobubi. Sanusijonge esikawusini. Sinothixo othi xa simthandaza ajike indlela acinga ngayo. And loo ndlela uzayitshintsha, not tomorrow, today. Uthe ke uIsaya engekaphumi kwindlu ephakathi labe ilizwi likandikhoyo selifikile kuye lalisithi jika uxelele inkokheli yabantu bam. Jika xelela lo mntu. Amen. Uba uthi nali ilizwi ilizwi from God, nali ilizwi from God. Anandaba ugqirha utheni kodwa ndinelizwi sikaThixo. Anandaba iintshaba zabo abamelwane bathini kodwa ndinelizwi sikaThixo lithi khawuhambe ngokutsho kwakhe, khawuhambe usithi uThixo uthe. nali ilizwi elithethwa ngundikhoyo uThixo kayihlo uDavide. Ndiuvile umthandazo wakho. Ndazibona neenyembezi zakho ndiza kukuphilisa ngosuku lwesithathu ukusuka ngoku. Wabeka umnqamla juqu, Thank you, Jesus. wabeka uthini yona, wabeka umnqamla juqu. Amen. Wathi namhlanje ngomvulo ngomsongo losibini ngolosithathu. Amen. Uthixo uyakwazi ubala. Uthixo uyazazi iintsuku zeveki. Uthixo uyazazi inyanga zonyaka. Nezakho iintsuku uthixo usitheni? Uthi ngosuku lesingaphi? Usukela nini? Cela bonke abantu abazivayo babale bathi usukela namhlanje. Ngosuku lesithathu khona into ezakwenzeka. Within 3 days. Silinde insuku ezingaphi? Kelabanzi. Uyesu wavuka emveni kwensuku ezingaphi? Lusuku lwesingaphi sila? Uthini umbhale apho uthi emveni kwensuku ezingaphi? Uyesu wavuka emveni kwensuku ezingaphi? Singaphi insuku thina silapha? Silinde insuku ezingaphi? God Almighty. God Almighty. God Almighty. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siyabonga. Yesu kulewe Friday, Sunday, vuka. Sunday, sibeka Friday, sakhonza, Friday, sakhonza, Saturday, siyathinda njani? Funda le verse baphinde. Ngosuku lwesithathu Usuku lwesingaphi? Let's If 5 days is too much. Sifuna insuku ezingaphi? No, inyanga is too much. Uthixo ufuna insuku ezingaphi? uDaniel wathi makalingwe insuku ezingaphi? Esithathu. Ngokutya kwakho umngani. Is it 6 days or 7 days?
Because it's a few days. It's 7 days. God has given you 3 days. Thank you, Jesus. After 3 days, you will be delivered. After 3 days, you will be blessed. After 3 days, you will receive your email. After 3 days, you will receive a call for your interviews. After 3 days, your tender will be approved. After 3 days, your sons and daughters, your twin siblings, say so the Lord. Let your neighbors in the neighbor, say so the Lord. Ngosuku lwesithathu ukusuka ngoku uya I'm down now, but after 3 days. The party ngoku leading to a dad. Amen. We are gala, but we will laugh after 3 days. Amen. People serious, I'm not true. I'm not true. I'm not true. Lapha abantu bazokhupha ngefest ukuthi bangenise eminyaka. Kodwa ngeke. ngosuku lwesithathu ukusuka ngoku uya endlwini kaNdikhoyo ndiza kubongeza ngeminyaka 15 ubomi bakho futhi ndiza kukuhlangula wena kunye nesixeko kwisandla sokumkani wase-Asiriya. Ubali into lema azawuzenza kwakho. Amen. Uthi emveni kwe-3 days ndizawubala ndikongezele ndithi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15. I will give you 15 years. According to Chico, I plan yolo. Awuzoyenza and ndimkhonziswa kuba ngumxothi ka-2020. Yes. And nale uzayithini? Ku-1 day naku-2 days uqoqa imaterial. Ku-1 day naku-2 uhlanganisa imaterial. Your life will be restored. Your family will be restored. Ndiza kubongeza ngeminyaka 15 ubomi bakho futhi ndiza kukuhlangula wena kunye nesixeko. Number 2, ndiza kuhlangula wena nesixeko. Kwisandla sokumkani. Wena nefamily yakho ndikuhlangule kwisandla sokumkani. Kukhona okumkani abahleli ezihlalweni abanqoba impilo yethu uNkulunkulu uthi uzawuhlangula esandleni sakho. Amen. Gqibezela. Esi sixeko ndiza kusikhusela ngenxa yesidima segama lam nangenxa yesixaka sam uDavide. Thixo ugade apha ebomini bakho ugade into enye ugade igama lakhe. Akanandaba nawe uThixo unendaba negama lakhe elikubani. Wena abami igama ufuna uThixo wena abami igama lakhe. Abami igama lakhe. Ufuna uThixo abe phaa kwakho bamba ntoni wena? Igama lakhe. Uzawungena kwakho hayi beze kuwe uze egameni likabani. Afike igama lakhe libanjwe ungalidedeli igama lakhe. Thathe into kumafana ngalidedelwa igama kaJehova. Kuyashwa libambe. Kuyaletha libambe. Bamba igama likabani. Tabanaki umuntu kulapho nathi. Kati igama lakhe. Qhubezela le verse. Verse 7 uIsaya uqhube wathi ithumba elo libekeleni ngenhlama yomkhiwane. Uyambona ke wena thumba.
ezawufa bulawa lithuba andazi ithuba lakho uThixo wabe senika instructions ithuba lalophu umthi ithuba elo lomkhiwane ebona inhlamba yomkhwani kodwa kati ya uThukulukhulu thathana tusalisoko lapha tusukubeka zana thatha nansi inhlamba awuphila ithuba ongamathuba anyangekile. The last verse sinethuba ngenyawo sikhuleka. Ngenene ke balibeka ithuba elo waza ke waphila. Verse 8. uHezekiya wabuza kuIsaya wathi ngoba intoni na umqondiso wokuba undikhoyo uya kundiphilisa ndize ndibe nako ukuya endlini kandikhoyo ngosuku lwesithathu kusuka ngoku. uIsaya wathi naku ke umqondiso kandikhoyo ocacisa ukuba yena uyakwenza ngokwesithembiso sakhe. Uthi isithunzi masiye phambili ishumi lenyawo okanye sibuye umva ishumi lenyawo. Fundela verse number 13. Verse 13. Qala from verse number 12. Verse number 12. My time is up now. Ke kaloku ngelo xesha ukumkani waseBhabheli uMerodaki Baladan unyana kaBaladan weva ukuba uHezekiya ubekhe wagula. Ngoko wambhalela ileta wazithumela ngezigidimi kunye nesipho. 13. uHezekiya wazamkela izigidimi ezo waza wazibonisa konke okwakubovimba bakhe. Khona izigidimi messages uThixo azithumele ebomini bakho. Amen. Zamkele. Until verse number 13. Wazibonisa konke. Wazibonisa konke okwakubovimba bakhe. Yes. Isiliva negolide, ubulawo neziqholo, nazo zonke izikrweqe zakhe zomkhosi. Wazingenisa kubo bonke ovimba bakhe, akwabikho nto zingayibonanga apho ebhotwe nakubukumkani bakhe kuphela. uMshumayeli uIsaya ke waya kukumkani uHezekiya wafika wabuza wathi la madoda ebevelaphi efuna ntoni khona. uHezekiya uphendule wathi aphuma kwelikude eBhabheli. Ngaba kukho nto ayibonileyo ke apha komkhulu? Ubuzile uMshumayeli. uHezekiya uphendule ngelithi akukho nto angayibonanga. Ndiwangenise kubo bonke ovimba bami. Bekukho amadoda belapha izijoli suke eBhabheli siphethiswe ileta ngokumkani. Wafika ukumkani uHezekiya wawangenisa endlini yakho wabonisa uvimba. Take this man uyibonise zonke ingxaki zakho. Wababonisa uvimba wathi jonga la kumbe la jonga lo uyaqhuzula jonga lo waqeda ngonoquko akasebenzi jonga lo uyanxila jonga lo uyathithi jonga lo uthi lo ebezothi uthi ukudala belizisile uthi abone ntoni uthi akukho nto angayibona ndiwabonise bonke. Siyakulonda ngoba uThixo simbonise siyakulonda ngokuba simbonise uThixo yonke into. Ugodwa kunento ethi xa ukhonekta ithini uThixo ndimbonisile. Izinto zakho esingazaziyo kodwa yenza sure phambi sivale inkonzo umbonise. Yabona Thixo apha ndineleta endinikwe ngugqirha ethi ndine-cancer iku-stage 2 iku-stage 3. Mbonisa uThixo into yoba apha kukho into endiphila nayo
inje mbonisa uthi ndibabonisa konke. Amen. Ndiyakundibona ngoku anangxaki ingxaki ebendinazo sezaba bantu ndibabonisa. Amen. Raise up your hands and tell him. Kaloku ndicela le nto ndiyehlika eqongeni kukho abantu abalapha baze kuyo uba ubabonise konke. Ndicela ukusho ngamazwi kukho abantu abangazugqiba ukuthandaza. UThixo azabavala umlomo athi thula ndiyibonile. Siyibonile leye litye liqengqiweyo litye liqengqiwe yafika impilo yakho. Can you show them your problems, your sickness, your pain? Show them. Raise up your voice and pray. Phakamisa ilizwi lakho uthandaza umoya babonise inkinga zakho. Touch
given you 3 days only. Abagraduate abafuna imisebenzi babalekelezela